My name is Ataya Imtiaz Musyawarendi dengan NPM 2511011153. EcoShop adalah platform digital yang memungkinkan pengguna untuk menukarkan pakaian layak pakai. Konteksnya karena setiap 92 juta tons limbah tekstil dihasilkan oleh perusahaan fashion. Konteksnya setiap 92 juta ton limbah tekstil dihasilkan oleh industri tekstil. Fast fashion tidak hanya mencemari tanah, air, dan udara, tetapi fast fashion juga mencemari lingkungan. Oleh karena itu, kita perlu beralih ke fashion yang ramah lingkungan agar bumi kita tetap lestari. Dampaknya tidak hanya mencemari lingkungan, tetapi kepada kesehatan masyarakat, menekan pekerjaan industri, dan juga mengancam keberlangsungan ekonomi serta ekosistem. Masalah yang ingin dipecah. Industri fashion menghasilkan berjuta-juta ton setiap tahunnya. Data pendukungnya setiap 92 juta ton dihasilkan oleh industri tekstil setiap tahunnya. Analisis masalah yang pertama, stakeholder yang akan terpengaruh. Stakeholder itu seperti masyarakat umum, lingkungan hidup, dan juga pekerja industri. Yang kedua, itu ada dampaknya bagi stakeholder. Yang pertama, itu ada kerusakan lingkungan. Yang kedua, kerusakan ekosistem. Yang ketiga, itu kesehatan masyarakatnya jadi terpengaruh. Yang keempat, yang pertama, itu ada trend fast fashion. Yang kedua, itu ada proses produksi yang tidak ramah lingkungan. Yang ketiga, kurangnya daur ulang untuk limbah tekstil. Hubungan antar kelompok. Oleh karena itu, saya ingin mengurangi pencemaran lingkungan dengan menggunakan bahan yang lebih ramah lingkungan dan juga meningkatkan kesadaran masyarakat. Selanjutnya ada segmen sasaran konsumen. Sasaran utama kita itu pelanggan yang tertarik dengan green fashion enthusiast, yaitu pelanggan yang tertarik dengan fashion berkelanjutan. Nama saya Joyce Natasha dengan NPM 2511011015. Segmen sasaran konsumen yaitu green fashion enthusiast atau pelanggan yang memiliki ketertarikan tinggi terhadap gaya pakaian yang berkelanjutan dengan kelompok sekunder pelajar. Persona yaitu Angga Paskia Alrumi, laki-laki berusia 21 tahun yang berlokasi di Suburban. Ia merupakan seorang barista dengan pendidikan terakhir yaitu sekolah menengah atas atau SMA. Ia memiliki ketertarikan yang tinggi atau minat dan hobi di bidang kuliner dan juga seni memasak. Ia bekerja di salah satu perusahaan swasta. Preferensi belanjanya sebagian besar di online. Ia juga memiliki tingkat kenyamanan yang tinggi dalam teknologi. Media sosial favorit yaitu Instagram, dan informasi sumbernya dari media sosial, serta tempat offline favorit adalah kafe. Jobs to be done and alternative. Jobs to be done dibagi menjadi 3, yaitu fungsional, emosional, dan juga sosial. Di bidang fungsional, sebagai seorang barista, ia merasa ia harus menemukan brand fashion yang menarik dan juga ramah lingkungan. Di emosional, ia harus merasa percaya diri sebagai seorang barista. Dan yang ketiga, di bidang sosial, yaitu mendapatkan apresiasi dari konsumen. Untuk alternatif saat ini yaitu ia harus menemukan brand fashion yang menarik dan juga ramah lingkungan seperti CAF Code. Dan kekurangan untuk alternatif saat ini adalah sebagai seorang barista, ia merasa kalau fashion zaman sekarang ini kurang baik untuk lingkungan. Lalu sebagai seorang barista, ia merasa bahwa ia harus ikut berkontribusi dalam menjaga lingkungan. Salah satunya adalah dalam fashion. Solusi yaitu dengan EcoSwap, platform di mana pengguna dapat menukar pakaian bekas yang masih layak pakai dengan orang lain secara online, dan setiap penukaran akan mendapatkan carbon saving point. Teknologi atau metodologi. Platform digital untuk aplikasi or website. Teknologi React Native or Flutter untuk aplikasi mobile dan React.js untuk web.
Hello everyone, my name is Dimas Farah Saputra. Let me introduce our solution called EcoSwap, a digital platform for clothing exchange. EcoSwap allows users to swap their pre-loved clothes with others online, helping reduce waste and promoting sustainable fashion. Every clothing exchange is recorded to calculate the carbon saving points, showing users how their action helped the planet. Our main features include creating user accounts, uploading clothing photos, browsing other user collections, and an automatic matching system that pairs items based on preference. What makes EcoSwap unique is our use of modern technologies, artificial intelligence, gamification, and blockchains, all integrated into a design thinking approach to ensure our solution is not only innovative but also sustainable. EcoSwap is available as a mobile application built with React Native or Flutter, and as a website building React.js. Benefits of the solutions. EcoSwap provides various benefits from functional to social impact. First, the functional benefits. Number one is users can refresh their style without buying a new clothes. Number two, save money on fashion expenses. Number three, trade or sell clothing easily through the platform. Number four, help reduce textile waste. The emotional benefits. Number one, users feel proud to contribute to environmental preservation. Number two, gain satisfaction by looking stylish in a sustainable way. Number three, feel part of community that cares about the planet. Then, the social benefits. Number one is EcoSwap recognizes users as individuals who care about the environment. Number two, it also helps them connect with eco-friendly communities. Finally, the societal benefit. Our sustainable fashion approach helps reduce textile waste and carbon emissions by encouraging people to reuse clothing rather than discard it. Now, let's look at our competitors. In Indonesia, our direct competitor is Erigo, while Aerostreet is an indirect competitor. Globally, our direct competitor is Prada, which has started a sustainable fashion initiative. Meanwhile, Uniqlo acts as an indirect global competitor, promoting recycling programs and eco-friendly materials. Although these brands are strong, EcoSwap is different because we focus on community-driven clothing exchange rather than selling new products. This sets us apart as a circular fashion platform. Next is our macro analysis. There are two main favorable trends. Socially, people are becoming more aware of the importance of protecting the environment. Technologically, more tools and apps are being developed to support sustainable digital solutions like ours. However, there are also unfavorable trends. Economically, the cost of eco-friendly materials such as organic cotton and recycled fiber is still high. Technologically, rapid advancements require high investments, making it challenging to maintain and update online platforms. These insights are based on the Global Fashion Agenda and McKinsey State of Fashion 2024 reports. Finally, let's look at our simple financial projections. Our business model is marketplace, and the figures are in Indonesian rupiah. Either in year 1, we expect revenue of 15 million, with total expenses of 13 million, resulting in a profit of 20 million. In year 2, revenue grows to 16 million, expenses remain stable, and profit increases to 13 million. By year 3, revenue reaches 18 million, expenses increase slightly to 15 million, and profit grows to 15 million. This steady growth shows that EcoSwap has strong potential for both financial, sustainability, and social impact. To conclude, EcoSwap is more than just a clothing exchange app. It's a movement toward a greener, more sustainable lifestyle. By combining technology, community, and creativity, we believe EcoSwaps can make sustainable fashion accessible to everyone. Thank you for listening, and together, let's make a fashion circular. Thank you.